El-Kuddus. Hatadan, gafletten, acizlikten, her türlü eksiklikten uzak, bütün kemal sıfatları üzerinde toplamış, bütün övgülerin üstünde olan demektir. Her türlü eksiklikten, lekeden, pastan, kirden son derece temiz demektir. Allah Teala, kainatı akıllara durgunluk verecek bir düzen ile yaratmıştır. Ya Kuddus, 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 Ya Kuddus. Allah dualarımızı kabul etsin, bizleri doğru yoldan ayırmasın. Amin.